Kopi sik. Ih, kurenané bias. Luh, kopi sik. Sing ada kopi, Bli. Adi bisa sing ada kopi? Men ibi sisan pipisé ibi ja kaba, Nyai. Eh, Bli, adi pipisané ibi ketakonang, ibi Bli apa kegelekang? Aduh, Luh, Luh. Sing dadi masaut kéto, Luh. To lega keseluk adané, ané ba bakat gelekang, da buin takonanga. Eh, Bli, Bli masih adi pipisé ané ibi takonang. Sing to ané madan lega seluk. Ao yén di tengah roké seluk beli ada rasang. Né ané suba lewat-lewat, kebekang beli. Eh, Bli, pang tawang beli nah, pipisé ané ibi to ba beliang yang lengis, baas, karbasa, da buin ento takonanga. Oh, nah, Luh. Lamun kéto, nyambat lagi jak beli baik-baik. Pang sing ulian masalah kecil dadi besar, Luh. Lek atiné jak banjarané. Nah, nah, mula nyutang Luh pegoné susut, Luh. Eh, Bli, kén naé pisé, koné kal meli kopi. Eh? Luh, bunguknya ini cara koperasi, yo. Asal kemelan, ujung-ujungnya jok pipis, kok. Aduh, Nyai, Luh, Luh. Nah, Bli, amun pang sing cara koperasi bungut wakéné, buang beliné adin getep, ba. Pang sing cara bungut koperasi masih beli, di makitané manis, lembut, alus bungut beliné, ngaé awak cangé merinding, dén. Tidak ya, oké mau ngomong kéto. Kéné ba dadi nak muani, nagih di menangé gén, ba gén cai ajakin klecis-klecis, kondén kéngkén cai ba nyerah. Pidan awaké ngorang nyerah. Kan Nyai maluan adah-aduh, adah-aduh jog nyerah. To ulian ke pedalem to, yén sebetulnya ké nak nu ngidang, bin ajam nu ngidang. Memang taén nyambat aduh adah, aduh adah, tapi inget sing, taén nyambat kok beliné. Memang oké inget memang. Tapi artiné apa to? Artiné to tawang, buin, buin. Nyén nawang, nyén nak sing moran. Ci nawang, oké. Nah, kalau anggehang malu kopi. Nah, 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 anggoang Luh. Beli sing lapis masih.